Baa caro lai? Kalau malu, Pak, teko mah. Baa caro lai? Kalau mintak pitih ndak bisa, Pak. Yo sudah, tanda tangan patang. Iyo, ko nan panggiliang bacari, yo. Pak cari nan pakai pangaruah. Kini ka kantua lu. Lah. Ka kantua lu. Dimanfaatkan siko, Pak. Iyo, Pak. Untuak apo manfaatkan, Pak? Paralu untuak mangaruak batang aia. Tu, Pak, caro ko lai, Pak. Ka kantua nyo lai lu. Lah. Hei, kalian. Kalian, lai. Ha? Nah, cubo bayangkan, carito apak ka bupati beko. Carito apak ka bupati beko. Cubo bayangkan. Baru bantuak iko. Lah, anggaran lah cair lo mangko ka bermasalah. Lah cair anggaran mangko bermasalah. Alat barat nan pakai iko, nan Pak suruah. Lewat kecek itu patang ka Rio, Pak. Cuma Rio nak mi manangan. Ah, tu, bah. Dah, tu alat berat tu, Pak. Alat berat tu, itu tu awak, Pak. Tu, ah. Baa caro Apak mandidik lai dari dulu? Baa caro Apak mandidik lai? Ka Apak ganti karyawan Apak ibo juo. Kalian lah bakaluarga. Godok lu, Pak. Wak lu lai. Ha. Baa caronyo Apak mandidik? Lai tabayang lu dari sampah Apak binjek tu. Kok Rio ko tu dulu aku, dari lunau sawah, balunau-lunau tangah sawah, ndak takana. Apak binjek tu. Tibo di bakarajo ndak jo mangarati sampai kini, lah 14, 2,5 tahun kali bakarajo. 14, 2,5 tahun. Cubo bayangkan. Kini Apak mau tahu, baa caronyo lai carito untuak mananggulangi ko, alat berat ko ka bupati ko. Anggaran awak kan masih ado, Pak? 50 lai, Pak. Kini waktu itulah, dengan sisa anggaran yang masih ado ko, iyo, Pak, bapandai kalian lai. Nah. Tapi kalian ingek, ndak 50 tu doh. Lah. Hah? Baru, Pak? 10. 10. Kan siso 50 lai, Pak. Iyo, Pak. Yo, siso 50. Tahu Apak tu, tahu Apak tu. Iyo. Tapi nan untuak koko 10 lai. Lah. 10. 40 lai, Pak. Tu kas nagari. Lah. Kas? Kas nagari. Ndak ka baisi apo awak, ronggoh awak. Ndak ka baisi kampia awak. Ka 10 ndak dapek biaso alat berat, Pak. Ah, pandai kalian lah mancari lah, Apak ndak ka mangecek lah dah. Ha, pandai kalian lah mancari tambah. Beko Apak transfer beko nan 10 tu. Lah, kalian cari lah. Mangecek san. Awak nan ka manggajinyo ndak nyo pikian. Ndak pariuak bareh awak sen dipikian dek awak. Iyo inyo-inyo dipikian dek awak. Stop ang siko lu nah. Hah? Stop ang siko lu. Baru? Bia den maurus. Soalnyo iko ang ndak akan paham ang dengan iko. Beko payah ang iko, beko. Lah, stop ang siko lu. Jadi ang dulu ah. Tunggu ang lua lu. Ah, iyo, Bu Bupati, yo. Ah. Beres, Bu, beres. Lah beres. Tu anggota lah turun ka lapangan lah, tiada apa-apa. Pak, Pak. Iyo, beres tu, Bu. Pak, Pak. Pokoknyo bisuak jam Iyo, Pak. Bisuak jam 3 tu. Alat berat lah dapek, Pak. Iyo, Pak. Alat berat. Alat berat lah dapek kami di apo, Pak? Iyo, Bu, iyo. Apo, Pak? Yo, pokoknyo beres. Ibu tahu barasiah, Bu, yo. Pakai iko, Pak. Yang pakai iko, Pak. Oke, Bu. Yo, Ibu. Oke, oke, Bu. Ba, lai pakai iko, pangaruak. Lai, Pak, pakai iko, Pak. Ah, iyo. Apak sadang manelepon jo Bu Bupati. Iyo. Jan disasak-sasakan, Pak. Nah, paniang, Pak. Alah, ndak panggiliang lai. Ndak, Pak, pakai iko, Pak. Panggiliang beko, Apak suruah se lalok di bawah giliang tu beko lai, Apak manundo. Yo. Itu lai, beko lai. Kalau ndak juo salasai nan sakali ini ko. Nah. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Jadi, Bapak disuruah samo di urang tu lai. Surang tu tangi lai. Pokoknyo CC selalu Apak ndak mau tahu lai. Lah, CC, barang ko, pokok bisuak awak tingga mangaruak se lai. Oh, iyo. Nah, bilo mulai keceknyo? Kalau masalah pembayaran, Bapak, awak kah atau dari Tantu yo awak jo siso dana nan tadi. Ndak, mukasuiknyo awak lansuang atau dari Apak? Baiak jo Apak jo lai. Tapi pitih alun ado lah, Pak. Tapi lah Apak transfer pitih tadi tu. Apak transfer? Ka sia Apak transfer? Alah, Pak. Hah? Den transfer. Tu bara Apak transfer, Pak? 10 ah. 10 ah? Bara? Diak den sapo nah, sajuta nah. Mahal tu lai. Hah? Mahal tu lai. Tapi 10 awak sewa alat tu. Tapi Berarti ago tadi lapan satangah tadi. Tapi ndak namuah nyo juga. Nah, ini rami tadi mah. Nyo panggia den pas pulang ni, nyo panggia den, Dek. Ndak namuah, Dek. Lah main lo kalian. Lah bamain lo pitih 10 tu. Pokoknyo Apak ndak mau tahu doh. Alat berat pakai pangaruah. Titik. Ngarik kalian lah. Apak nak pai, Pak? Yo, yo, Apak pai sakali. Ah, ko yo, Pak. Yo. Lah berak, Pak? Ko lah berak, Pak. Ah, iko nampak nio, nampak iko tu, ah. Iko. Lah. Yo. Cuman masin ndak ado, Pak. Masinnyo ma? Anggaran 10 iko sajo dapek ciek, Pak. Anggaran pi 10 tu, yo, Pak. Tu iko. Pokoknyo dapek. Campak se lah, Pak, ka batang aia, Pak, lah. Campak se, Pak, ka batang aia lah. Kalau bantuak iko kalian. Yo. Pak ndak mau tahu tu lah. Berarti cari lah, Dok, 50 juta anggaran. 50. 50. Eh, Pak, alat berat, Pak. 50. Yo, pandai kalian lah, ndak mau tahu, Pak, dah tu. Lah. Ndak 50 dah, yo? 50 baco kalian. 10, yo? Ndak, mukasuiknyo awak langsuang atau dari Apak? Oh, iyo, Pak, yo lai. Tapi pitih alun tantu lah, Pak. Ai, beko Pak transfer. Satangah ampek. Transfer, Pak. Transfer ka den, Pak. Hah? Transfer ka den. Oh. Den ndak tahu tu mah. Iyo, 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 iyo. Den main lah di baliak. Ah, iyo, iyo. Lah, lah, lah. Alah, Pak. Hah? Den, den. Transfer. Tu tanyo aja. Lah duit, lah duit aku. Yo, abih. 10 transfer, Pak. Tapi tadi bagus tadi nampak ni, nampak sana. Tak namuah ni, tak. 10 ah? 10. Bara? Yo, den telepon kita. Mahal tu, eh. Hah? Baru? Tapi 10, Pak, sewa lah tu. Tapi awak. Tapi, Pak. Tapi lapan satangah bagus nampak den tadi. Yo, ndak namuah, itu mati.